Tiam mo nito Luzon. Lao pakyam mo. Di halo marsugot. Tusong pe haroro nami nahumurak kami mga ru. Sutung mapakurangi rohami tora. Muluboy so na ni aparak kunak kaning kutagaol. Las maruham. Smile majohote ito. Mga senyum majohote. Jay ibe bisa nami liano nami ma ulos pasamo tuho mana nauli maun mana daringgan di budian nyari hinoron ni akapinoparmu asa upasa tamer non Luzon di jalo homa di bagasan rohana sonang rohana ringgan unang bereng nilai ni Luzon harorami na tulo mabereng ay tulo si metuan ni si Boris Yehuda lenin marhamarang ginama di hinorhon ni dilas ni rohanami itong mga dobi lulaw nun asa adorasma adoris adori pura-pura horas-horas mahamu jala tortoris paramu sahur jala mamora lunga di harorang namin sugut di waktu kami do marhita do boraspir hatani tokku asa pirma pokki bahul bal pasalongan pirma to dip tidolanon luju-luju man ang akapangamuan upasa tami uloson ni tokku hatani uloson do honok kudutu ibo tokku asa hador haruka mapatuku tulubu ador hatiti patuku horbo penggeng usahur matua main to peringir pahopu saha matu namar nini saha matu namar no saha solo tu itu wotian upasa tami uloson saha may dalen mangolu saha nang tu parhorasan parmusik na malo nang tuhurok may boto hataw sa mang taruh kami do uning-uning kami Boraspir dengan bebo kami. Iya, aku dia nak boraspir. Iya. Oh, nyaut tulang. Mula ada yang baru. Pirma di julu-julu nang pasamotan.